Kardom, nelitum non News Fast abirta mate labangso abirta pen non dak Hamren angkangpi along Umtili mate Mission Rongbarim mate ove thom phli chokim-et arong asar apen ethe thini kachingkiji aphansi non neli dung dolo. Lasi alangli pen, alangli rong along mekar methur mate alangli rong osomar atum kopisi non kedobom asorkar along kelongdun ma mate kopi angdeng alongsi, pipi ahormu si kelongdun ma, halahai ahormu ethe thini chingkiji aphansi neli labangso alam arjan achotai along vang-iklo. Lasi alangli pen le ethe thini chingki-ik. Tangte nangliphan nelitum News Fast ahin pen tame aphrangsi labangso abirta achatai mate laso alam arjan ahin pen News Fast apherangke ahin pen nangliphan kardom nangpi. Kardom. Nangliphan nangkarju kechengsi ke lapulo, nangli labangso arong kachokim ko-an arta dopo lapen nangli mekar don ko-an dopo de? Don abang ke non kedo-an 72 lone, 75 lone adon do. An adon poisa abang ke ha Bongali atum kadokave angton pangrum thai apot. La Umtili a-area arlo anke. Umtili area. Ne bang akhai ta do ma? Bang akhai ke la Bongali atum lo. Hala. Latum aphan bang koson longle patta do yat ma? Longle patta pipe. Longle patta pipe. Muthe la komane alongle along dopo hadak latum bhara si, ahisap si kedo. Latum aphan longle patta ke kipi alam ke pini arni anta matha ta mathathe, chingvai ta chingvaive. Then labangso arong ove ko-an lo kedotang la Umtili? Rong pu ahisap abang ke, ove abang ke, dhong, ove abang ke non pini non neli methang pen an abang ke ove phli po. Ove phli. Bomlo. Pen Christian eman ke la moning an ke la pining abang kali, moning abang an ke ningkan pharo kepleng lo. Ningkan pharo. Ningkan pharo abat la. Juthui ke, nanglitum Rongbarim along, nanglitum ningkan pharo soselo rong labangso arong kedotang. Lasi nanglitum arong kedam kevang aphan tovar mesen lason koson? Non Congress ahut pen abang aphrang SDC ahut pen abang ke la rong adak pu tovar pine lahai kelong dolo melo. Pen tovar anta ahut si ahut ke sob black topping anta kuri thailo. So pen ke SDC a-party abang nang-avedetlo. Congress nangdolo. Lasi la pu rong hadak det ke kedo chetang kedetlo pu thu abang ako vangthulo. Pu la mission athu kedai. Amatsi dak abang ke la DRD lone mate koson pen abang ne tovar pine longlo he. Ana kaprek kaprek pu kelongdun o-aret ave. Pen non asorkar non dobom ahut abang ke kelong pu abang rong poisa along ke non anta avedet lang ma pima. La pine don doni bak hem abang la town committee pen pine laso kelongdun dolo la anchot lo. Tangte non ako adunthu akarjuji abang ke lalo, nangli rong along kejun alang lason town committee pen mesen mesen kejun alang aphan sorkar pen akerap do ma? Lahai lang kejun alang alam ke thangta ave. Pini arni anta town committee pen ta ave, council pen ta ave. Ring kejun alang. Ring pine abang ke kepi sahala keklem atum. Abang ta ale aphan churi ma alang longle kosob. Keklem la, keklem atum si kechokchelo. Amatsi la ring ajahak atum amethang methang ahem along che-epo. Lasi la government aphan adai avelo, rong la kechoklem atum si, keklem atum si kechokchelo. Amatsi lang abang ke non ke lang mesen alang ke avedetlo. Tangte ako nangliphan adunthu akarjuthu ke lalo, la nanglitum a-ward, ward number 4 along, alangli ward number 4 ahin pen nanglitum arong aphan kopipi akerap dak long? La town committee pulo, non ke municipal. Municipal board. Lake non ako ke thang api akerap ta ave. Avelang. Pen hala ward commissioner aphan chingkipo, non ako ahormu si thang ta avedet. The do pulote neli methang ke neli choche. Kelong an ason ta rat aphansi pithaji pusi alangli abang ningjebom. Ta pini arni an ta thang ta kavedet ta ajoine si pithekdetlo lake. Non ako sorsar ta hinghodaklo. Nanglitum arong don 75 bak do. Labangso ahemtun atum an sorkar pen hala ration card dothai ma? La dothai the, laso abang dothai kali bon. Dothai kali di? Ajahak atum dolo, ajahak atum ave. Ya, don tin dothailo pu abang ke pu-un-e. Pu-un-e lang di, mane hemplak hemcher. Oh, lason lo, la chetang hu hari la. Te la ration card kave atum abang ke non la, non corona avur pukoklo, halabangso asang akejoi pen kipi longdun ma nangli chini ateng? Lake non ako ke laso abang ke bang pithai bon la. Hala ahut pen la ward commissioner masi chidun ham si rondunbom, pidunbom. Pu la ke sorsa thai ave. Kelong ko-an ma bang kipi ateng ke lin pho pu ta lin pho, ba lin kep pu ta lin kep. Lasonsi bang pibomlo. Bang pidangdet apot ke pilo lake. Non labangso Hamren angbong ke Umtili pu ke Rongbarim lo, lasi labangso Rongbarim abang ke nanglitum arong dak school, kosonson lo school hum an lo dak do? School ke ha areng kelok adin ahut pen school ihum do, primary school do. La-anchot lo. Akaprek ke ME school ave ma? ME school ke ave the, labang ke chete bokherang se lo pu labang ke ave seta choklo, la primary abang dolo, la de pakalok de choklo. Non aphi abang ke ako dak rong arlo amatlo. La mission along school do, amatsi dak ke primary pen ha ME an ke dokoklo. ME lo high school an bo. Ke pen dokoklo ke. Adunthu karjuji ke lalo, nangli rong amekar dopik. Lapen dopik puvoiphit sitame dak lo kacharli ahin BA, MA lason college kedunbom atum bang ko-an doji nangli chini ateng? Neli methang non ke la ok apran meme ma don tin ta dam un-e. Ta la non college kedun atum menang an kedo. Do, de, ove mi atum. Ove mi atum dolo. Mane BA, MA kele atum ason dolo. MA abang an ke ave seta BA ke kele atum bang menang bak dolo. Te lahai angbong pen kopine voreng anghoi mesen sen kelong un dolo ma, ove mi atum? Ove mi atum la voreng anghoi ke inut ta ave bon non ako ke. Inut ta ave la. Mane sorkar non voreng anghoi klang chojokdun amat longledet lapu ma mate halatum jok chojok un-e lapu ma mate? Kejokdun hur bom. Jokdun hur seta longle. Longle. Bang pipedetlo pulote anke kopu la. Non adunthu abang ke lalo, non ilitum ahavar mate dak Socheng constituency along abang ke non kedobom a-EM abang ke non ke MLA mandetlo. Lasi alangli dak EM, la Socheng constituency a-EM dotik ahut nanglitum Umtili ahavar aphan kopipi akerap si pi ke? Kerap pu abang ke an long aret theklongledet le ma. Mo pen pubomlo la osomar atum sakori puta ave. An kopine pine ason akerap pu ta theklongle. Non EM lo, non ke MLA lo tema alangli pen kipi ketheklong ke la thiri along ahem. La Congress ahut mat lone pine la. La chot la ketheklong akaprek ke thang ketheklongle. Ante alangli mei meeting kevang ahut kopi pine lamchak kachipi kangson do ma? La neli methang ke la keso hi pen ajok ledunde lapen alangli mei meeting kevang ahut ta dun un-e. O labangso ahut chak rong asor atum abang la pine pine pudunpo seta kechak abang kechak ata kelong abang ke ave bon arokom. Lason si chinidun nangli. Neli pen chinidun ateng ke thangta kelongdun ave. Non abang ke ilitum Socheng a constituency abang ke janoi akimi si vangpo. Labangso akimi MAC Socheng constituency along komat a party mate komat amonit si apun achak kechoklim aphan nanglitum arong pen labangso a party aphan le non ephong MAC kepahai nang mate labangso amonit aphan le MAC pinang pu nelitum arong pen kachingvai dolo ma? Lapuson abang non ma kachingvai avelang, seta non neli methang pen pu mathabom. The neli methang jongjung pen ke ning kehang vek ke la autonomous state kehang. Kehang a party. Kehang a party. Lahelo lasi ha neli riso ahut pen ta la Roman script pu kehang ahut pensi kedodun kecheng. Par ke ha Hemprek kehang ahut an keklemdun kadokave, amatsi non an seta neli ning arlo abang ke Hemprek kehang alongsi ning hangdunbom. Hemprek kehang a party. An lasi non seta ning kehang abang ke ne la party, la party ta pupe, mothe la non BJP asorkar along abang ke langdunbomlo ta Hemprek alam keningje-o seta akam abang klem vangve. Amatsi ne ning kehang abang ke la non Congress punon, APHLC punon, ASDC punon, jelang rapet pen latum isivet do pen la Hemprek lo, lapen ha Sixth Schedule kadokave angton lahai keklem pon thekji aphan, jo laso abang le klem thek pulote laso a party abang, ne laso party nangji ta pupe, nang election kethur ke APHLC nangji pu alam ta pu un-e, nang Congress pu nangji pu ta pu un-e, nang ASDC amonit vek nangji pu ta pu un-e. Muthe Hemprek kehang a party. The Hemprek kehang a party nangpo la abangsi neli ning kehang. Rong si chingvai lindutpo, par abang ke lasi klempo. Klempo mane, janoi rong pen chingvaidetsi Hemprek kehang a party alongsi dodun nangji pu abang ke. Ningje nangkokpo. Ningje nangkokpo. Tangte non ha ilitum district longdet 1951 pen ASDC ta nangcharilo. Sitame alanglitum klemlo, sitame hem kebeng kephan angbong lom dokok amatsi Hemprek longlo lapen vangthulo Congress ta non athak dolo lapen non BJP. Latum ta penang an atum ke non charilo. Sitame Hemprek abang mathalo non pini penap keklangdong APHLC pu. Alanglitum asong abang ke Hemprek kehang asong pu. Alanglitum along chetodun pente Hemprek vangji pu alanglitum aning kethe do ma? Latum la APHLC pen det ke amonit chethak jampo, amat klem thekthe. Lasi mo pen neli pulo la Congress, APHLC, ASDC. Chingrumpet. La chingrumpet pen pe pulote arat ta avedetji. Anke klem ta un-edetji. La-an jongsi chingrum unlo pulote la election kethur along pu ta kehai aphan ining kethe do lapen Hemprek aphan seta akam seta klem thekpo non ke. Hemprek pu ke party tin atum ta alam keningje seta akam abang nohok ta lele. Je lapuson, lasi la kachingrumlo pulo, kachingrum pen abang ke rat ajakong pen klem thekpo. Dak ning kethe do. Non nangli kamatha abang ke non ephong MAC election abang ke chingrumpet nangji. Chingrumpet nangji. La BJP an pangjok bom. O, lapu-an, laso abang lo eklem nangji. Te BJP aphan la non lang, an langlo seta ahemprek alam ningje bom, seta ahemprek abang van thekthe. Van thekthe. Lapen kedamtang MP election nangli hemprek vanji pu alangliphan aning kethe pen vote pilong ma nangli? Neli aphrang pen ta, ha aphrang la hemprek kehang pen aphi abang ke Congress alongsi dolo. Pen Congress pen aphi abang ke hemprek kehang alam pen ajok SDC atum alongsi dolo. Lapen latum along menan kam klemdunlo. Pen la mo pen kepulo la pu lapen ama party chekak phunlo. Amatsi Congress atumsi apower vanglo. Ma hemprek akam ethang ta klem thek vangvedetlo. Si non abang ke la kachingrum pulote klem ining kethe do lapen BJP along ke neli ke ahokpet alam lo. Hala don rap pu alam ta isi lo lapen isi abang ke la non MP ke alang kita hep la hemprek pu alam pensi habit kedo kedo kave. Laso pen ajoksi aphi ke MP thurdunji pulo, MP thurdunlo. Sa hala hem la habit kedo isek ta hemprek aphan pensi kedo-i lasi. Hemprek aphan van thekji pu ning kematha dam do, ma ning kethelo. Kethe do. Amatsi vote ta laphansi pilo. Kedamtang MP. Kedamtang MP ke an neli methang amatsi rong arlo ta a-meeting dolin chingvailin si campaign. Campaign lo lapen a-vote ta rong isi ta pipet ateng lo. Pipet. Ang an mate khei aphan hemprek pen danglok kaprek kaprek alangli kachesong akengkam along dun lason thakthaksi mane halaso ahut Karbi atum kenangsot nai mate la Roman script ahut sitame alangli kachesongdun abang lo. Lasi labangso kachesong ahut alangli kolobangso akengkam kolo ko-ansi halaso ahut kele mate ko-ansi keduk kesung halabangso ahut alamthe atum arju penang si nangli la Roman script halabangso kachesong ahut kosonson? Halabangso ahut ke, halaso ahut ke la Congress a-government lo po. Congress. Lasi kachiputot abang ke kam kethe. La Congress atum abang la kachipu la election a-campaign kadokave ke kachington kachingthi abang. La Congress atum pen abang jurlap. Jurlap la ma so Roman script kachesong ahut. Oi, amatsi la non kachesong atum abang ke jok aphan ta pu ta pupe, chok kachokche, theng athengthe, ington ta ingtonte. Mon ta halatum la government dobom atum lo, la Congress atum pen abang ke election a-campaign ahut areng kesodun atum ta dojai. Non pudam-et lo tangte chethan ohai vangvedet seta dak Pator arong pulo la Sek Pator. Alangli ke latum dak la netum arong a-gaonbura lo, dukan asor, Sar Philip Ronghang pu ahem ahong pharla alongsi do. Amat latum menmen vang amat nangtum prap phunlo. Amat la khiliki pen kechon ahut hapu aber athengpi, kopi athengpi lone, seta halaso ahut ke monit atum kipu alom bilom athengpi pu. Amat labangso ke, laso kechon ketong amatsi, laso akhiliki pen kechon amat halabangso athengpi arong tongdamtet aso hong ke kejok nangkoklo la. Apar ke la hidi angbong katlo, phlungdunlo, apar ke ha hem ke pele un-e ta, lasi ruling atum pen halaso ahut Menan kachenek do. Kachenek do. Mane la Roman script kachesong ajoine si nangtum pra. Lason lo. Kali la lavek lo. Pen ahut ke election a-campaign ke, latum a-campaign a-slogan ke juno. Roman script pivir nang ma pivir nang. Hill State pangbon nang ma pangbon nang pu. Lason si kehang lo. La teke pe pon mongkrui pecho. Ingnar apedong jur la pharo so ahut. Te nangli halaso nangli si kejap Roman script kachesong nangli si kejap pon ma nangli? Kali neli ke la workers ahisap jo la non an o kalilang lasi haladak pine a-poster taram tha ba hadak dam tha pu jo laso abang si klemdun longchot la. Kachesong abang ke akeng kam lo man ta ledun. O, ledun chit anat chat la na lo. Masi anpar ke election kadokave nangremdet pen aphi abang ke a-party masi ingsamri. To tangte, nangli sitame labangso abirta alamarjan along, nangli rong mate nangli kopipi sorkar pen kelong ma mate labangso kevangjilang arni, kilik kepado abang komat aphansi ning chethe ma pu lahai itum angton kachingki along labangso apor nangchipi aphan nangli nangchipidun apot nangliphan ta kardom nangchipi. Kardom, choro lo. Choro lo. Umtili arong asar pen ilitum chingki longlo lasi, the theni mate son phli phot ilitum chingki longlo, alanglitum arong amekar methur mate hemplak hemcher non kedobom asorkar along pisi kelong unbom ma mate kelong unde ma, lapen alanglitum amekar atum ariso ejang atum labangso lo thekpikpik atum ta do sitame sorkar pen voreng anghoi kelongle ko-ansi komat bang ko-ansi kelong lahai aputhak itum chingki longlo. Lasi lason thotthot, kevangjilang arni itum chingki thubom nang. Lasi non ephong kachingki labangso abirta, alamarjan kabonai abang ke la-ansi ington-ik koklo. Kardom.